Ya silaq. Dengan saq ndeq mele ngaji, saq ndeqman ngaji, saq ndeqman araq kesempatan ngaji. Napi ampun ndaraq kesempatan ngaji? Napi ampun ndeq mele ngaji? Kemungkinan terjadi karena masih repot isiq pegawe, pegawean. Masih boyaq kepeng, masih ndeqman ini cukup idapan. Laguq pelungguh tiang, masya Allah, hadiri majelis-majelis embe-embe atau pengajian. Kenapa? Karena kita hidupnya sudah berkecukupan. Nah, berbicara boyaq ketenangan, ya maraq niki. Ibadah, zikir kepada Allah, pengajian, napi samut sermin. Di situ ada Allah. Idza ra'aita, apabila kita melihat sesuatu apapun, di situ ada Allah. Lamun mele tenang, kembalikan semua kepada Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbik. Kembalikan semua kepada Tuhanmu. Kalau ingin tenang hidup, Pak, ndaraq kepeng, ndeqman araq rezeki, kembalikan kepada Allah. Allah ndeq neman beng rezeki. Susah nyari, susah selapuq tat susah edaq man araq, kembalikan semua kepada Allah. Niscaya pelungguh tiang akan tenang. Ini mbe taman ndeq stres, mbe taman ndeq peneng, mbe taman ndeq gantung diri, bunuh diri karena kita ndak kembalikan kepada Allah. Bangkrut makun, jait makun, mun paran diriin ndeq petulak ane, wah iye kehendak neneq, wah ni ane. Wah iye wah ndeq wah rezeki kane, wah iye neneq berhak baiten, kehendak Tuhan, kehendak Allah iye baiten niki. Wah ndeq iye rezeki kane. Lamun mampu petulak juk Deside Allah, pasti pelungguh tiang akan tenang. Laguq kembeq napu lueq dengan matiq diriq stres dengan maraq niki te. Kenapa? Karena dia tidak kembalikan segala sesuatu yang terjadi bukan atas dasar kehendak Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi birahmatika ya arhamar rahimin, amma ba'du. Sadane tiang hormati muliakan dane sahibul majlis, Sanabda Al-Mukarram Al-Ustadz Fajri, bersama dane Al-Ustadz Ahmad Jumaili. Mudah-mudahan beliau tekican sehat wal afiah, panjang umur, berkah. Nini mami sanak bija, dani-dani pengelingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya hadirin hadirat jamaah pengajian. Mudah-mudahan pelungguh tiang saq hadir semangkinan niki pulih periak, pulih rahmat, pulih ampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saq pertame, ndaweg ngiring raga sami pelungguh tiang nggih, sareng-sareng, bareng-bareng ngelungsur kalimat syukur tipaq Deside Allah. Lembe dalam kesempatan bian-bian niki pelungguh tiang masih tican pulih irup, masih tican ngadeg, masih tican nikmat sehat, nikmat sempat. Nggih, mudah-mudahan pelungguh tiang terus tican kesehatan, keafiatan, kesempatan sehingga araq waktu, araq kesempatan pelungguh tiang ya. Napi aran niki, ya selalu patiq ruen napi entat perintah side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq pelungguh tiang niki tepiaq side-side Allah, tidak ada tujuan saq lain selain ya beribadah, Selain tiaq patiq perintah Deside Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Maka segale ruen irup pelungguh tiang niki dengan niat at kadu kawih, umur, kesehatan, kesempatan, nggih, napi pun saq araq eleq rage awak pelungguh tiang niki, yat kadu kawih niat taat beribadah eleq Deside Allah. Mudah-mudahan pelungguh tiang jari dengan-dengan saq genem tao bersyukur eleq Deside Allah. Amin ya rabbal. Saq kedue, daweg ngiring pelungguh tiang yat bareng-bareng sampaikan, kita selalu curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pelungguh tiang tican polih syafaat bantuan lemaq to padang mahsyar. Nggih. Tidak ada yang kita harapkan, tidak ada yang bisa membantu kita, anak istri kita, saudara kita, tetangga kita, kerabat kita, teman kita, tidak ada yang mampu membantu kita di situ selain daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab nike mangkin leq bawon dunie, ye tot pete care tiaq perapet diriq te leq Deside Nabi, yakni pelungguh tiang genem girang baosin kalimat-kalimat solawat. Nggih, mudah-mudahan dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah, inggih masih suasana, napi aran niki, 10 awal bulan Muharram. Artinya napi pelungguh tiang sudah berganti sire berombok usie, nggih, sire bertambah umur. Sawiq taun sawiq 1442 Hijriah, mangkin berganti jari taun 1443 Hijriah. Artinya pelungguh tiang mangkin wah bekurang umur te setaun. Nggih. Wah mendekati kematian 1 taun, jatrah tirup leq bawon dunie kurang malik 1 taun. Karena sejatinya setiap hari, setiap minggu, pekan, setiap bulan, setiap taun, terus pelungguh tiang niki semakin konteq, semakin konteq, semakin konteq, jatrah tirup leq atas dunie. Ditiniq tulak malik. Pelungguh mangkin berembe-rembe tamaq melet, berembe-rembe tamaq lalo operasi umur, ndeq edaq ie operasi umur. Wah taq lingsir mangkin mauq melet tulak jok kanak balik, berembe-rembe atam ndeq nini. Nah. Maka oleh sebab nike, tahun Hijriah niki kembeq tekene tahun Hijriah. Nah, niki kita coba kaji sejarah mangkin. Pada waktu niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pun tidak tahu kapan tanggal tahunnya beliau lahir. Tetapi yang kita sering dengar, girang teperajahan niki leq bangku sekolah telaeq, tersebut kene lahirnya Nabi adalah tahun Amul Fil, yakni tahun gajah. Kembeq tekene tahun gajah? Karena waktu niki binatang napi aran niki, gajah, pesuruh daripada raja siapa? Abrahah. Ingin merusak Ka'bah. Kemudian Allah mengutus. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم Tairan ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfim ma'kul. Diutuslah, ada yang membawa sejenis tanah. Oke. Ada yang membawa sejenis tanah, kemudian tanah niki teriq tipaq gajah niki, gajah niki mengalami napi unin teparan niki, sejenis beletok-letok, cacar-cacar. Oke. Sejenis cacar-cacar penyakit, oke, langsung tipaq. Nah, niki dalam tafsir Al-Manar yang oleh Syekh Muhammad Abduh. Beliau mengatakan bukan dikirim, bukan diambil dari batu, tapi tanah sejenis debu, sejenis kelepuk, ie tesangkurang tipaq gajah niki. Semua kulit-kulit gajah ini mengkelupas. Akhirnya mati. Nah, dari situ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waktu niki beliau memimpin, menjadi khalifah, menjadi presiden. Bahasa pelungguh tiang, selama 10 tahun belum ada kalender Islam. Kemudian wafat Rasulullah, diganti oleh Abu Bakar. Di zaman Abu Bakar menjadi khalifah, beliau selama menjadi khalifah 2 tahun belum ada kalender Islam. Kemudian wafat Abu Bakar, diganti dengan khalifah yang ketiga, Umar, Sayyidina Umar. Zaman beliaulah, beliau menjadi khalifah selama 5 tahun. Jadi presiden. Rasulullah 10 tahun, Abu Bakar 2 tahun, Umar 5 tahun. Nah, waktu niki gubernur masanya Khalifah Umar bin Khattab, gubernur waktu niki, nggih, Abu Musa Al-Hasim. Nama beliau, gubernur niki, datang kepada Sayyidina Umar mengatakan, "Ya Allah, wahai Umar, ndeq semel siq tetangge sebelah. Dengan mun kirim surat tetangge sebelah, ie bedoe doang tanggal kalender. Mun ite ndeq teman bedoe niki tunas berembe care," tebasen gubernur. Akhirnya Sayyidina Umar mengumpulkan kibarus sahabah. Apa yang dimaksud dengan kibarus sahabah? Sahabat-sahabat senior. Selapuq untuk kumpulan musyawarah. Oh, itu hebatnya Umar, Pak. Beliau jadi khalifah presiden, ketika ingin membuat sesuatu, ketika ingin memutuskan sesuatu, maka beliau tidak lupa dari musyawarah. Dipanggil sahabat-sahabat, kemudian diajak duduk bersila. Napi base, "Mai yaq temulai ni kalender Islam, piran taq mulai?" Ada yang mengangkat tangannya. "Mun bau jaq, wahai Umar, at mulai kalender Islam ini, eleq lahir baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ie basen sekeq sahabat angkat ime. Ie eleq teitungen maeh, eleq lahir baginda Nabi, eleq tanggal sekeq Islam. Ape basen sahabat saq lain? "Oh, mun eleq lahir Nabi jaq, sengaq ndeq neman araq perubahan. Umur eleq lahir baginda Nabi sampai umur 40 taun, ndeq man araq perubahan. Yang berzina tetep berzina, saq penganak kepeng tetep penganak kepeng, yang mabuk tetep mabuk, yang maksiat tetep maksiat. Tidak ada perubahan. Maka tidak bisa kita pakai." Ditolak pendapat yang pertama. Saq kedue, angkat iman malik sahabat. Oh, lamun bau jaq eleq nentun Al-Qur'an. Saq pertame, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Ie pendapat sekeq sahabat. Ie eleq temulai kalender Islam, eleq nentun pertame kali Al-Qur'an. Tetolak siq sahabat kembeqan. Oh, ndeq bau tie eleq nentun Al-Qur'an. Karena 13 Al-Qur'an turun. 13 tahun Al-Qur'an turun, tidak membawa perubahan sedikit pun. Tidak membawa perubahan. Kemudian saq ketelun malik angkat ime. Kalau begitu, Pendapat yang ketiga mengatakan, kita mulai kalender Islam dari wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Kemudian pendapat ini ditolak. Tidak bisa kita mulai kalender Islam dari wafatnya Rasulullah. Karena akan membawa kesedihan. Yat sedih lamun wah tahun baru, yat sedih. Anak mana dengan ceramah sedih. Embe ni nak tersebut kena tahun takziah. Andin cocok. Tahun takziah, tahun berduka cita. Nah, niki. Ndin cocok, oh, ndin kanggo tetolak. Pendapat ini. Paling sedih ni, ya Allah, selapuq dengan nak sedih, demen nak tahun baru nggih. Andai maq ada acara pengajian di masjid, saq ceramah nangis, panitia nangis, demen wah tersebut kena tahun takziah. Selapuq nangis, tuan guru nangis, ketua masjid nangis, ia paling beleq unin nangis ketua masjid. Kembeqan paling beleq unin nangis? Karena masjid ndeqman ini jari. Ditolak pendapat yang ketiga, karena akan membawa kesedihan, akan mengingat kepada kematian, tidak akan membawa perubahan. Kalau begitu, di pendapat ini ditolak. Kemudian, inilah pendapat yang terakhir. Ada yang mengatakan ini ikhtilaf, ada yang mengatakan ini pendapatnya Sayyidina Ali, disetujui oleh Sayyidina Umar, ada yang mengatakan Umar sendiri, Sayyidina Umar sendiri yang mengatakan. Kapan kita mulai kalender Islam? Kita mulai dari hijrahnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang yang hijrah? Kenapa dimulai dari tahun Hijriah? Karena akan membawa perubahan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah dari Mekah ke Madinah dengan proses yang luar biasa. Makanya hijrah berpindah, berperubahan. Adeq berubah pelungguh tiang leq tahun saq uiq, saq tahun saq mangkin adeq naraq perubahan. Al-hijratu farraqat bainal haqqi wal batil. Saq aran dengan hijrah, saq aran dengan berpindah, saq aran dengan berubah adalah dengan saq mampu pisahang mana yang hak, mana yang batil, mana yang bengkok, mana yang lurus, mana yang haram, mana yang halal. Embe saq ndeq kanggo, embe saq kanggo, itulah orang yang berhijrah. Siapa orang yang berhijrah? Wal muhajir. Orang yang berhijrah, man hajara ma nahallahu anhu. Dengan saq hijrah, dengan saq berpindah adalah dengan saq tao pejaoq larangan-larangan Deside Allah. Maka yang suka ngomong dulu berubah hari ini, yang suka buka aib berhenti hari ini, tahun ini. Saq genem penganak kepeng, engkah penganak kepeng. Saq genem pelagak manuk, engkah pelagak manuk. Saq genem ndeq bekewaq, bekewaq tahun niki. Itu yang dinamakan hijrah. Ia pun temulaiang kalender Islam. Tanggal pire wiq 1 Muharram? Tanggal 9, jelo napi? Jelo Selasa. Nggih. Ini perlu yang kita tahu kenapa disebut Hijriah. Terus kembeq, Ustaz? Tahun tepilih leq Muharram, apakah Nabi berhijrah leq tahun Muharram? Oh, nenten. Para sahabat, Umar, dan sahabat-sahabat yang lain. Kenapa memilih bulan Muharram sebagai tahun baru Islam? Setelah dikaji, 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 basen sahabat, karena setelah pulang dari Mekah, setelah orang pulang berhaji Zulhijjah, pada bulan Zulhijjah, mereka pulang ke kampung halaman masing-masing dengan hidup yang baru. Nah, guntingan baru, pakaian baru, pecopong baru, ndaraq pengantin baru, kecuali naq merariq te Mekah jaq. Nah, dari situ, makanya adeq naraq demen uleq leq Mekah, demen uleq lalo haji, ada perubahan setelah pulang. Makanya tanggal 1 Muharram itu adalah tahun baru Islam. Apa yang bisa kita ambil mangkin? Hikmahnya adalah pelungguh tiang berhijrah dari perbuatan yang tidak baik menjadi baik. Perbuatan saq ndeq bagus jari bagus. Adeq perbuatan-perbuatan, petenang perbuatan, karena manusia dengan-dengan saq solah niki adalah dengan-dengan saq sirin beremboq umur, siri solah, siri akhir tahun terus berganti tahun, siri solah jarin, siri pacu ibadah, siri taat beribadah. Karena apa yang kita harapkan, Ibu Bapak? Ad-dunya sa'atun. Dunia itu sesaat. Ad-dunya sa'ah, faj'alha ta'atan. Maka isi dunia niki isi taat eleq Deside Allah. Dunia ye singkat, dunia ye seberaq. Pasti pelungguh tiang akan meninggalkan dunia ini, pasti pelungguh tiang akan kembali kepada Allah. Maka yang singkat ini isilah dengan ketaatan-ketaatan beribadah kepada Allah. Termasuk maraq model saq mangkin pengajian, nggih, istiqomah pelungguh tiang, dakaq-dakaq saq kece sekediq. Nggih, dakaq-dakaq saq kece sekediq. Ndeq taq tunggu lueq bae leq taq ngaji. Laguq enggaq-enggaqan bae jari, saq jari napi aran niki kurang pas. Tuan guru bejulungan tih ketimbang jamaah. Ah, tumben saq. Nggih. Pire kali tiang ngisi leq niki, tiang doang bejulungan tih. Araqnya tiang. Terus selesai ngaji niki leq mberan niki, niki leq Beber, Bonjeruk. Nggih. Laguq iye, ndak apa-apa, ndak masalah, pokok saq mele ngaji. Ketimbang mandiq mele jaq nyalaq. Nggih. Laguq insyaallah, pelungguh tiang niki mudah-mudahan tican istiqomah. Oleh sebab niki hadirin jamaah, saq terakhir tiang sampaikan, maka kesempatan inilah, di tahun inilah, tahun baru Islam niki, pelungguh tiang perbanyak perubahan, berpindah, berhijrah dari perbuatan yang tidak baik menjadi baik. Saq ndeq girang bekewaq kance mentoaq, naruan bekewaq. Araq ndeq bekewaq kance menantun, Ibu? Hah? Araq. Oh. Menantun kance ndeq bekewaq. Allah. Nggih, menantun kaq setolang, bahasa romboq lasing. Nggih. Nah, niki hadirin jamaah, karena waktu sudah sore, waktu nentah nggih. Luar biasa baruq pelungguh niki bah sampun tajiang peki, nggih, tata caren pelungguh tiang embe aiq-aiq sasit kanggo bersuci, nggih. Napi aran niki? Karena luar biasa kalau ada sedikit majelis-majelis fikih niki. Majalisul fiqhi khairun min ibadati sittina sanata. Nah, maraq basen beliau saq baruq, nggih, lebih solah kance ibadah 60 taun. Tunas ustaz, ndeq kepaham laguq, ndeq ngerti laguq, ndeq taon laguq. Oh, man ta'allama baban minal ilmi. Sai-sai berajah sekeq bab ilmu. Au, yaq gaweq atau ndeq gaweq. Sekedar hadir berajah, lebih solah kance dengan sembahyang sunat 100 rakaat. Allah. Sekedar maq congok doang, wah, luar biasa. Apalagi ntaq paham. Apalagi ntaq paham, mau sampai gawean malik. Nggih, lamun gawean jaq berembe lain pahalene. Sai-sai berajah sekeq bab ilmu, paham dengan niki, mun gawean, mun amalang dateng gedeng, lebih solah kance sembahyang sunat 1000 rakaat. Aneh. Sekeq bab ilmu, Bapak. Apalagi naq sampai segudang ilmu tebeng, nggih. Sekedar taq ndeq paham, ndeq gawean doang masih araq upaq. Ya, ndaraq rugi dengan ngaji, ndaraq rugi dengan ngaji. Maka oleh sebab nike, mudah-mudahan pelungguh tiang tican istiqomah, tican husnul khatimah. Adeq tekican tenang, adeq tekican bahagia dunia akhir. Sesuai dengan nike saq tanter si tukang talkin. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Napi artinya jiwa-jiwa yang tenang? Mangkin elet boyaq ketenangan seno. Nggih. Adit tenang menghadap kepada Allah, mutmainnah itu artinya ketenangan. Tenang pelungguh tiang, insyaallah. Nggih, mudah genem ngaji, dimaq-dimaq jaq sederhana laguq tenang, no solahan. Silaq boyaq dengan sugih laguq mun ndeq tenang. Mbe meleq em? Peroq mangkin tanaq sepengengan, emas 8 kilo. Misal. Terus harte penoq, penoq. Ini em kira-kira tenang. Ndeq mate lamun sederhana pelungguh tiang, nggih, sederhana, berkah. Pas, karena orang yang mengaji-ngaji hadiri majelis taklim ini adalah orang yang hidupnya berkecukupan. Alhamdulillah. Ya silaq. Dengan saq ndeq mele ngaji, saq ndeqman ngaji, saq ndeqman araq kesempatan ngaji. Napi ampun ndaraq kesempatan ngaji? Napi ampun ndeq mele ngaji? Kemungkinan terjadi karena masih repot isiq pegawe. Pegawean. Masih boyaq kepeng, masih ndeqman ini cukup idapan. Laguq pelungguh tiang, masya Allah, hadiri majelis-majelis embe-embe atau pengajian. Kenapa? Karena kita hidupnya sudah berkecukupan. Nah, berbicara boyaq ketenangan, ya maraq niki. Ibadah, zikir kepada Allah, pengajian, napi samut sermin. Di situ ada Allah. Idza ra'aita, apabila kita melihat sesuatu apapun, di situ ada Allah. Lamun mele tenang, kembalikan semua kepada Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbik. Kembalikan semua kepada Tuhanmu. Kalau ingin tenang hidup, Pak. Ndaraq kepeng, ndeqman araq rezeki, kembalikan kepada Allah. Allah ndeq neman ebeng rezeki. Susah nyari, susah selapuq tat susah edaqman araq, kembalikan semua kepada Allah. Niscaya pelungguh tiang akan tenang. Ini embe taman ndeq stres, embe taman ndeq peneng, embe taman ndeq gantung diri, bunuh diri karena kita ndak kembalikan kepada Allah. Bangkrut makun, jait makun, mun paran diriin ndeq petulak ane, wah iya kehendak neneq, wah ni ane. Wah iya wah ndeq nuah rezeki kane, wah iya neneq berhak baiten, kehendak Tuhan, kehendak Allah iya baiten niki. Wah ndeq iya rezeki kane. Lamun mampu petulak jok Deside Allah, pasti pelungguh tiang akan tenang. Laguq kembeq napu lueq dengan mati diri yang stres dengan maraq niki ente. Kenapa? Karena dia tidak kembalikan segala sesuatu yang terjadi bukan atas dasar kehendak Allah. Sampun niki dewek atur tiang. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan ada manfaat barokah napi saq tiang sampaikan. Mudah-mudahan di tahun ini pelungguh tiang lebih baik daripada tahun yang kemarin, supaya pelungguh tiang menjadi orang-orang yang beruntung. La'allakum tuflihun. Amin ya rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.